Талун Каналан Сӧветын паныдасьлісны депутатъяс да Рӧштвоса велӧдан лыддьысьӧмъясӧ пырӧдчысьяс. Тайӧ вичкоын служитысь, общественнӧй ӧтмунӧмӧн петкӧдлысьяс да чинаяс. Кывкӧрталісны тавося лыддьысьӧмъяс, а нуӧдлӧны татшӧм чукӧртчылӧмсӧ быд во. Тавося медшӧр сёрниӧн лоис обществоын культура видзӧм, сӧвмӧдӧм. Наша епархия поддерживает все правительственные проекты по социальному, образовательному служению нашему народу, поддержке, конечно же, спецоперации и другим мероприятиям. Это противостояние гегемону расчеловечения и знакомого всем Байдена с его бандой террористов всемирных. Нам очень важно поддержать нашего президента в авангарде нашей России, параллельного мира добра и справедливости и равности всех народов. Парламентскӧй паныдасьлӧмъяс тшӧтш лоӧны нин традицияӧн. Нуӧдлӧны татшӧм чукӧртчылӧмъяссӧ Госсоветын 15-ӧд восянь. В этом году парламентские встречи и в целом рождественские чтения посвящены вопросам культуры. Это связано с тем, что и та стратегия, которая была принята нашей страной в 22-м году, касающаяся формирования и развития традиционных духовно-нравственных ценностей, не может быть отделена от культуры. Ещё академик Лихачёв говорил о том, что именно культура превращает то или иное население в народ, который имеет свой культурный код. Том йӧзӧс культура дорӧ матысны отсалӧ Пушкинскӧй карта. Лэдзӧма нин 9 миллион сідз шусяна культурнӧй абонемент. Том йӧзлӧн 14-сянь 22 арӧсӧдз эм позянлун ветлыны дон босьтӧг кино, музей, выставкаясӧ.